Ano ba ta jay warwaras ni Nana Nora kadagiti ka ang rubalakay? Naglalao ka prutas bakit? Apay ngay alabas-labasan na talaangan. Apay, nasakit tinakam mo alabas-labasan da kalangan ita. Nadamag da siguro, tinapan mo inis istorya. Isa saan da namangtad iti grasya diti balay. Naupay siguro ni Nana Nora kanya. Kanya kay nga di maramida nung nasakit tinakam na kanya. Intun maminsan, kontrolam nga min tingiwat mo bakit? Sapay si kadya taong awan preno tingiwat na. Adasag tuman, di mapaniti ayan da iton madamdaman. Anya taramida mi jay? Mapanak dumawat iti pamakawan da Nana Nora lakay. Siya tinagkamali. Kasta agpakumbaba ka, tauray anyat araramidan, nalawag asikati kamali,